Mae un o readrau mwyaf eiconig Eryri o dan fygythiad. Roedd cais cynllunio yn mynd i gael ei benderfynu gan Pwyllgor Cynllunio Parc Cenedlaethol Eryri ym mis Ionawr, gyda'r swyddog cynllunio yn argymell caniatáu cynllun fydda yn niweidio y rhaeadr, ond mi gafodd y mater i ohirio. Pe tasyn nhw wedi trafod y mater, mi fyddwn ni wedi cael cyfle i ddweud gair. Dyma'r hyn yn fras y byddwn ni wedi ddweud. Mi fydda'r cynllun yma yn bygwth y rhaeadr ysblenydd hwn, achos mi fydda fo yn tynnu ar y degau bron i 70% o'r dŵr allan ohono fo. Mae hyn yn gwbl groes i bolisi cynllunio Cymru, sydd yn mynnu na ddylid caniatáu datblygiad mewn safleoedd o ddiddordeb gwyddonol arbennig. Oni bai bod na amgylchiadau cwbl eithriadol, dyna'r geiriau, sydd ddim yn bodoli yn yr achos yma. Ni fydda'r cynllun yma yn gwneud cyfraniad sylweddol tuag at ddigarboneiddio yr economi. Achos i fod y mor fach, mi fydda angen 12 cynllun fel hwn ar 12 afon i gynhyrchu cymaint o drydan ac 1 tyrbein gwynt modern. Does dim syndod felly bod dros 1,000 o bobl wedi gwrthwynebu y cynllun yma yn ffurfiol. Dwi'n erfyn arnoch chi felly i sefyll yn y bwlch a gwarchod un o rhinweddau arbennig Eryri ar gyfer y cenedlaethau a ddel. Dwi'n siarad heddiw ar ran yr holl fudiadau a'r holl bobl sydd yn gwrthwynebu y cais yma. Mae'r mudiadau hyn yn cynnwys Cymdeithas Eryri, Ymddiriedolaeth Natur Gogledd Cymru, Save Our Rivers, Ymddiriedolaeth Afonydd Gogledd Cymru, Plantlaeth, Byglaeth a'r BMC, Cyngor Mynydda Prydain felly. Mae llawer o bobl yn teimlo mor angerddol am hyn, fel i bod nhw wedi dod i wrando ar y drafodaeth. Y cwestiwn penna yn ei meddyliau yw pam bod y cais yma wedi cael ei gyflwyno unwaith eto. Achos mae 3 chais wedi cael ei cyflwyno ar gyfer mwy neu lai yr un peth ar yr un safle yn barod, yn 1995, yn 2019 ac yn 2019. Mae pob un wedi cael ei wrthod neu i dynnu nôl. Yr unig wahaniaeth rhwng y cais yma a rhai blaenorol yw y bydd y pibell dŵr yn croesi'r afon mewn twll o dan yr afon yn hytrach na mewn pont. Mae hynny'n well yn weledol wrth gwrs, ond mae'n waith o lawer yn ecolegol, oherwydd y risg y bydda y twll yma yn erydu, naill ai pan fydd o'n cael ei adeiladu neu oherwydd llif uchel wedi glaw trwm. Mi alla'r effeithiau fod yn drychinebus. Pam felly bod cymaint o bobl wedi gwrthwynebu'r cynllun? Dyma'r rhaeadr gafodd ei beintio gan yr arlunydd David Cox ym 1836. Heddiw mae mwy a bobl yn cered i fyny'r trac hynafol yma o'r oesoedd canol i fwynhau gan fod o bellach yn rhan o lwybar llechi Eryri. Mae hyn hefyd yn dirlun sydd yn cael ei grybwyll yn y Mabinogi, sydd wedi ysbrydoli beirdd a llanorion ar hyd y canrifoedd. Mae un pwynt cynllunio reit bwysig yma. Ar ôl i Senedd Cymru ddatgan argyfwng natur yn 2021, ddaru Llywodraeth Cymru gryfhau polisi cynllunio Cymru i ddatgan na ddylid cymeradwyo unrhyw ddatblygiad mewn safleoedd o ddiddordeb gwyddonol arbennig, ond mewn amgylchiadau cwbl eithriadol, dyna'r geiriau. Rhaid i mi ddweud, mae'n ymddangos i fi bod y swyddog cynllunio wedi camddehongli hyn i olygu os ydy'r datblygiad ar gyfer hynny a adnewyddadwy, mae hynny'n gwneud
yn gwneud y cais yn gwbl eithriadol, ac felly mae'n gallu mynd yn ei flaen. Os mai hynny oedd bwriad y Llywodraeth wrth lunio'r polisi, mi fysyn nhw wedi deud hynny. Mae'n amlwg felly nad hynny oedd ei bwriad, ac mi fedra'r camddehongliad yma osod cynsail peryg iawn ar gyfer SSSIs eraill ar draws Cymru. Fyddwch chi wedi darllen yn adroddiad y swyddog cynllunio fod cyngor tre Ffestiniog wedi cefnogi'r cais. Mae hynny'n wir wrth gwrs, ond nid yw hynny o reidrwydd yn adlewyrchu barn holl aelodau'r cyngor. Dwi'n aelod o gyngor tre Ffestiniog, a phan wnaethon ni drafod y cais yma, roedd rhaid i mi ac un aelod arall, y cynghorydd Mark Lloyd Griffith, datgan buddiant ac atal yn pleidlais. Mi oedd y bleidlais 5-4 o blaid y cynllun, ond petai'r ddau ohono ni wedi gallu pleidleisio, mi fysa'r bleidlais wedi mynd yn y cyfeiriad arall. Felly be ddylech chi wneud? Dwi'n sefyll yma i erfyn arnoch chi, i sefyll yn y bwlch, i bleidleisio, i warchod, i amddiffyn un o rinweddau pwysica Eryri, y rhaeadr ysblenydd yma ar gyfer y cenedlaethau a ddew.